Chituk lang mante. Aphong aphong alangtum aphan council kapachari, alangtum aphan MLA kapamandun, MP kapamandun, lasi lake nangli labangso along along amei ameeting along nangli chethok artho pring-et pring-et pen Hemprek ke BJP si vanji, BJP si pachunji pu abangke nangli rat aphan abangke kapachobei abangke ington melo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke mate neli ahin pen neli abangke kapachini kangtung lalo. Lasi ilitum thekdam longlo. Lasi je non abangke Hemprek alam ke helo, heloving, helopik alam lo. Inter-state border problems, lapen inter-district border problems, lapen ilitum Karbi Anglong dak all round development along pusitame itum akesung dopik, jasemet pet abangke education sector abangke kachelangle, kelang chepangkre, lasonsi do. Lasi ladak Jirikindeng along sitame Socheng Education Development Block sitame laso block sitame non abang hak pilo Phelangpi hala tovar kok philong si bidam kok ladak non vanve. Late sining duklo, lason ningje dam mimi do. Lasi Tuliram Ronghang akehai nangli labangso rat ameipi along nangli chetho artho pring-et pring-et je Karbi Anglong arat nangchetodun nanglang, Karbi Anglong arat ining sipat do nanglang, laso abang nangli lahai lason lam kaningje thap kalili kalanglang kaningje abangke nangli ington melo. Athema nangli rat aphan aphong aphong chongthu-etlo, nangli rat aphan aphong aphong pachobei-etlo. Lasi la-an ta kalilang, non alanglitum abangke nelitum kachesong Karbi Lo Charli Asong pen kechenglok lapen kaprek kaprek asong pen kechenglok PGR VGR along kachesong pusitame, kachesong pusitame kedamtang abangke election ahut abangke code of conduct dokoklo, lasi eviction abangke drive longledetlo, eviction abangke klem longledetlo, je tharli longledetlo pusi pulo, election damdetlo pulo tangte nelitum la isi notification pipo, nelitum isi laso process pensi klempo, eviction klempo mate tharlipo pusi pulo. Sitame pini arni ananta alanglitum Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan tong kaphere ret ajok tong mate labangso CM arpu pen tong damrok nangkok na pu tong kaphere pen tong alanglitum, alangli klem ahedetlo ma. Lasi nangli labangso PGR, VGR, lapen inter-state border, inter-district jitu border homoisa nanglitum pechun thekthe. Lake Hemprek alam abangke nangli labangso kalili kalanglang rat aphan, rat amei along nangli chethok artho plung-et, pring-et, pring-et nangli kaningje abang ington melo. Athema nanglitum BJP aparty ke Hemprek abangke van thekthelo, Hemprek abang pechun thekthelo.